Twebwe twarabonye ko ari ubutare bworoshe guhingura kugira tubushore bwitwa ubutare. Icyo turiho turakora rero ni uko abahinga bariko baregeranya ibikenewe. Nababwira yuko hagiye mu Kirundo twaciye tuja kurondera abahinga babinonosoye, baraje barahagendera, baravuga yuko ubu igikenewe ari uko amamashini yoza vuba. Muga nko burashobora gusanga rero hari umuntu yari yabugize gwiwe, kuko mu bintu vyahahora ngaha mu gihugu murazi ko amategeko aheruka guhinduka ajanye n'ubutare, hari ikintu bita concession. Umuntu akamenga ni ivyiwe, itunga ry'i Burundi ryarahawe umuntu. Nibo menga rero twarabinjiriye, ariko ivyo ntibiteye umutima uhagaze kuko ubutare n'ubwo Burundi. Nagira ndababwire yuko naho ufise itongo ririmwo ubutare, burya butare n'ubwo Burundi.